Oke, surat cinta buat anda semuanya. Ralis Kece bersama Tiga Putra. Mengapa? Karena cinta membuat kita saling benci hingga tak lagi saling menyapa, bahkan yang lebih menyakitkan hati. Yang kecilnya nih untuk anda semua. Foto-foto cinta yang dulu kau punya, kini habis kau bakar semua, bahkan sampai ke bingkai-bingkainya. Ai, emosi, ai, emosi. Berjumpa kekasihku uring-uringan, surat-surat cinta yang dulu kau baca, kini habis kau bakar semua, bahkan sampai ke bingkai-bingkainya. Takut aku, sungguh mati aku takut dari caramu kasih. Bisa-bisa kau bakar hatiku seperti foto diriku. Aku geri, mati aku ngeri dari sikapmu kasih. Bisa-bisa kau robek hatiku seperti bingkai mataku, gara-gara emosi cinta kekasihku uring-uringan. Surat-surat cinta yang dulu kau baca, kini habis kau robek semua, bahkan sampai ke bingkai-bingkainya. Ayo masih kembali bersama Ralis Kece. Iya, bersama Tiga Putra Production. Aku takut
hati aku takut dari caramu kasih. Bisa-bisa kau bakar hatiku seperti foto diriku. Aku ngeri, sungguh aku ngeri dari sikapmu kasih. Bisa-bisa kau bakar jantungku seperti potret diriku. Gara-gara emosi cinta kekasihku uring-uringan. Surat-surat cinta yang dulu kau baca, kini habis kau robek semua. Bahkan sampai ke sampul